saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ matukũ 25 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2023. Kalivu tũkũmanyĩthye maũndũ ala mekĩkie vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Stephen Mwema, twĩna Sharon D Ndai ũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Kenya Kwanza nĩmakũlya Mũkamba alike silikalĩnĩ. Babu Owino easya nĩ ũvũngũ Mũkamba eteele ũtongosye. MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue, easya mũyumbe wa Masinga, Joshua Mwalyo, ananeenie naĩ kana nũkũkwata mbau Patrick Makau wa Mavoko ũngavana 2027. Nzama ya kĩsomo Kĩtui yasya amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa mũthya masesewe na maikoye mũtiani nũthũku. Na mũyumbe wa Mũvũtĩnĩ Kĩĩma Kĩmwe nĩwakũlya amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa mũthya na maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati matetheew'e. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũno mũsyaĩĩsya, amwe ma ayumbe kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩmathuthya ĩlembeta ya Ũkamba kũlika silikalĩnĩ, nũndũ kwa ĩvinda yĩasa ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩ anyanya ma vakuvĩ na mbaĩ ya Mount Kenya. Aa maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũũya Matũngũlũ, ĩngĩ nĩmaasya kana ĩvinda yũkĩte ũtongoi wĩthĩwa wa mũika na ve na vata kũmina ũteti wa kĩ-mbaĩ. Ndeto ii syĩkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo, Babu Owino, ũla waleana vyũ na atongoi ma Kenya Kwanza kana nĩ ĩvinda ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ. Ayasya kana mũtongoi wa Ũkamba eteeletwe kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ Boniface Mutisya nĩwaendee na kũtũĩa ngewa ĩsu nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa Ekalakala Masinga, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa mũyumbe wa Masinga, Joshua Mwalyo, wa kwasya ta ũkũkwata mbau mũyumbe wa Mavoko, Patrick Makau, kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ mwakanĩ wa 2027. Mwanthi nĩwenda Mwalyo kwĩvathana na ũteti wa kaunti na kũmanthĩa ene nthĩ ma Masinga maendeeo. Ĩngĩ ĩkosoa ũneeni wa Mwalyo kana ene nthĩ ma Masinga maĩlĩte kwĩkonia kĩlĩngĩsĩnĩ kya kĩtheka kya Portland Athi River, aiweta ta ve na Akamba amwe maumĩte kĩsionĩ kya Masinga na manomboangĩiwe myaka yoo. Ben Mũsaũ nũkũtwambĩĩsya. Aineenea Kakongo Ekalakala kavindanĩ kala ũkũthũimaa ĩmwe ya mĩlaati kĩsionĩ kĩĩ, MCA Mwanthi nĩwakosoa ũneeni wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, wa kũweta ta vaĩ na wĩtĩkĩlano wa kwaana silikalĩ katĩkatĩ wa ngavana Wavinya Ndeti na mũmbunge wa oyu wa Mavoko, Patrick Makau, na ĩngĩ kũweta ta ũkamũkwata mbau mũmbunge ũyũ nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana mwaka wa 2027. Neew'ie ayasya, neew'a nĩ ta ngavana Wavinya aĩ makaana silikalĩ katĩ. Ambete ũũ wake maane na DMK netw'ĩku. Nĩ kenda tũsyoke masyoke kũaana wa Wavinya, nĩngĩ wa Wavinya kũu wakana. Ambete ũũ wake, mambe maane na DMK. Na Mwalyo ndaĩ wa Wiper. Ũndũ metha mekalaa nthĩ na kyama kya Wiper nĩ independent. Maane ya silikalĩ. Twĩa aĩ anga wa akatwetee Makau. Yu akatwetee Makau ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ 2020, 2023, etwetee nga wa 2027. No twamba ũthũkũma ĩvinda ĩla twĩvo. Ũtũnanga. Mwanthi nĩwamwenda Mwalyo kwĩvathana na siasa sya ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ na aithũkũma ene nthĩ ma Masinga, akyathania kũsukumĩĩa ũelesyo wa ũndũ kĩmanza kya milioni 170 sya NGCDF ivikĩĩte na ũtũmĩka. Atũekanĩsya syĩndũ sya kaunti, adilya syĩndũ sya national. Okotavya ũndũ ũneenie, ngalama maisha ĩtheeange. Okotavya ũndũ ũneenie, tũkwate o kalelũ kangĩ. Lelũ wĩsĩle vaanĩ wake, lelũ umĩte ĩkatinĩ. Ya mwiso wekiwe nĩ twĩku mara mwasu ayũkoma kĩvĩlanĩ. Ndwaĩsa kwasa, ndwaĩsa ũsaũvĩ. Kana ti w'o? Lakini ambĩĩisye ũkwatya siasa site ũtethya sya kaunti. Siasa sya kaunti ineeneawa nĩ mũndũ ũla ĩkalaa vau parliament, vau assembly. Yu unless enda ũtw'ĩka MCA, ĩndĩ yu no oke akambĩĩsya ũneenea sya county. Lakini etha ti MCA aneenee syĩndũ syake sya national, na ayeka nĩtũneenee sitũ sya county. MP oswa nĩ MCA, ayaka akaneenaa siasa sya county. Ndakaneenaa siasa sya county twĩvo na itũtonya. Na twona ve na thĩna, tĩkaneena na tĩneenaa na ngavana Wavinya. Mheshimiwa adili na aũme ala angĩ vaa national na vaa county aitũekea. No kwĩ syĩndũ mbingĩ twĩsĩ na milioni 170 sya CDF na no malĩ yitũ. Na no twĩsoma naĩ, ona yo ndĩkũthũkũma va Songũ vaendete. Kana ti ũw'o? Ĩngĩ tio malĩ yitũ. Ĩ, no malĩ yitũ. Kavindanĩ kau MCA Mwanthi nĩwalũnga ndeto sya mũmbunge Mwalyo na ila ũnaneenete kyumwanĩ kĩvĩtũku sya kũmenda ene nthĩ ma Masinga maikekonie kĩlĩngĩsĩnĩ kya kũomboangwa kwa nyũmba sya ene nthĩ Portland, kwa kĩla ũkũweta amwe ma ala manavikie na kũomboewa ta maumĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Masinga. Nĩneew'ĩa ya ngewa ya kĩtheka kĩ vaa Mavoko kĩũve na andũ maitũ. Ala moonie ĩthangũ ya ũmũnthĩ, ĩthangũ ya ũmũnthĩ yandĩkiwe kĩtheka kya Del Monte. Nũndũ kya ũndũ Portland yakwatie kĩtheka kĩĩa kĩ vaya, now'o Del Monte makwatie kĩĩ kĩ vaa Thĩka. Na Del Monte matũngĩie ĩkũyũ kĩtheka kyoo vaa Del Monte. Ũla ũkwona ĩthangũ ya ũmũnthĩ asisi. Maaĩwe kĩtheka kyoo. Ĩla railway, andũ ma railway Nakuru manaendie kũvetangwa ithekanĩ. Gachagua mũnini wa mũsumbĩ anaendie Nakuru. Anaendie Nakuru athi asya andũ maitũ maikalũngw'e. Na itũ tũũkĩla tĩkasye, andũ maitũ ala me Portland maikalũngw'e. Nũndũ itheka ii nĩ sya aũmae maitũ. Na Portland yoosie kĩla yesĩte vau. Yamina kwosa yaĩlĩte kwĩvetanga. Na kĩtheka kĩitũngĩwa andũ maitũ. Na ketha ndaasoma report ya task force, nũndũ yĩvo ya National Parliament yaseũviw'e nĩ President Uhuru, ya task force, yaisye kĩtheka kya Portland kĩtũngĩwe ene ala matũaa vovo. Kwoou, ithyĩ tũi atumanu, na ĩla tũkwasya mbaĩ ya Mũkamba tĩtetee andũ maitũ, ayasya tũkũ Masinga kũyĩ inene, twĩ na andũ aingĩ mũno me vaa Portland. Kwanza, mwanake ũmwe wa vaa Ĩkatini ũnaomboewa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kakongo, Ekalakala, Masinga, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩthĩe kwa Onesmus. Nzama ya kĩsomo mbungenĩ ya Kitui ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Mark Nding'o nĩyenda silikalĩ kũseseea masukulu ala me isionĩ ila syĩ na ũvungũlu wa mũuo vamwe na kũĩkĩĩthya nĩyasũvĩa amanyĩw'a ala mekũinga mbũsĩ ĩvindanĩ ya mũtiani. Ĩineena na andĩki ma maũvoo, nzama ĩĩ nĩyenda amanyĩw'a ala meteelete mũtiani wa KCPE, KPSEA na ũla wa KCSE kũlea kwĩkonĩa na syĩko sya ũng'ei. Onesmus. Amemba ma komiti ya kĩsomo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩmamendea amanyĩw'a ala meteelete mũtiani woo wa mũthya kwĩka nesa, vala komiti ĩsu yakũlya silikalĩ kũsesea masukulu ala me isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo Kitui, vamwe na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala meteelete mũtiani woo wa mũthya nĩmevetangana na mũisyo wa kũinga mbũsĩ ĩvindanĩ ĩĩ kwĩ na mbua. Nĩkũlye silikalĩ wĩthĩe nĩyeethĩa ĩ standby, nũndũ nĩtĩkwĩwa nĩ ĩvinda ya mũvua, na nĩtĩkwĩwa mbua nĩtonya kwĩthĩa ĩ mbingĩ. Kũla kwĩthĩa mũtiani ũtaamba kũvika, mose atũa ĩla ĩtonyekana wĩthĩe mĩtiani nĩyavika saa ila syaĩle, syana sitũ sikaselewe nĩ mũtiani. Nĩ wish syana sitũ ila syĩthĩa syĩkalĩla mũtiani wa kĩlasi kya nyanya success, nũndũ nĩmakũnĩte wĩa mwingĩ kũvikĩa vau, na nĩnĩsĩ nũndũ nĩmepreparete nesa, Ngai nũkũyũmatethya. Ngũkũlya silikalĩ, area ĩmwe ya affectiwe nĩ insecurity enda Malalanĩ, nĩmakũlye ta silikalĩ, ĩvindanĩ ĩĩ syana sikwĩthĩa sikwĩka mũtiani, nĩ kenda kwĩkethĩwa na matĩsya matwongelele ũsesei wa maovisa ma polisi, nĩ kenda wĩthĩwe syana sitũ sya enda Malalanĩ syeeka mũtiani syĩ na mũuo na nĩ kenda siwese kũvĩta. Priscilla Makũmi nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa komiti ĩĩ, vala wamenda amanyĩw'a kwĩka mũtiani woo mate kwĩkonya syĩko sya ũkengani, vala wamenda kwĩka mũtiani woo kwĩanana na kĩla methĩĩtwe maivundĩswa mate na mesilya ma kwenda kũlikya ũng'ei vo. Ĩsĩ mũtiani wũkĩte ve kũlĩlĩanga. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa mwĩkethya na wia, mwĩke mũtiani kũlingana na kĩla mũnasomethisw'e, mwĩka engage na practice sya kwenda kũya mũtiani, kana mũndũ aoke amũchangany'e kana nũkwatie mũtiani vandũ vangĩ, amũnenge kĩndũ kĩte kyo mũimwavalũke. Kwoou nendaa kũmũwish success, mwĩke mũtiani nesa, na twĩlĩtu mũkwĩka mũtiani nesa. Kĩla mũndũ w'onthe wish kwĩthĩa mheshimiwa ta Priscilla. Amemba ma komitii nĩmaweta kana methĩĩtwe maikwata mbau kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui na mena mũĩkĩĩo kana amanyĩw'a nĩmakwĩthĩwa mayĩka nesa vala ene ianda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩkwataa mbau kĩsomo makũlw'a kũkwata na kwĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a ala meteelete mũtiani woo wiki twathi. Cyrus Musyoka nĩ MCA wa Ĩkanga Kyatune na ĩngĩ memba wa komitii ĩĩ. Nasye kana nĩtwĩsĩ mũtiani ũũ wavika, ĩvinda ĩla silikalĩ ĩminĩte kũweta kwĩthĩa na mbua mbingĩ, na nĩtũkũlya stakeholders syonthe, kwambĩĩa asyai, alimũ, silikalĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩmasisya syana sitũ syĩthĩe syĩ safe ĩvinda ya mũtiani, nũndũ wa issues sya kwinga mbũsĩ, kũkĩla mavalavala. Nĩtwĩsĩ nesa ĩvinda ya mbua kwĩthĩawa na mbanga mbingĩ. Kwoou nĩtũkũlya stakeholders syonthe syĩthĩe na ngwatanĩo, nĩ kenda wĩthĩe syana sitũ ĩvinda ya mũtiani nĩsyanengwa support ĩla yaĩlĩte, na nĩnĩsĩ nesa syana sitũ nĩ prepared, na Kitui County this time round nĩtũnengane performance nzeo nationally, nĩkwĩthĩa ithyĩ ta kamiti ya mbunge vaa, kĩla kyonthe twĩthĩĩte tũkyendekaa twĩke in terms of education, twĩthĩĩte tũkĩka. Namo amanyĩw'a ala angĩ mavingie masukulu nĩmakũlw'a kwĩia nesa, vala asyai makũlw'a kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a asu ĩvindanĩ me mĩsyĩnĩ kwa ĩlungu ĩasa. Ala meethĩa matatonya kwĩka nesa kwĩ iwango ila maĩlĩte kũlika, kĩla ndonya kũkũlya onthe ala makwĩka mĩtiani, maikatate kwĩthĩa makwĩka mĩtiani na matw'ĩka maineka nesa masyoke malike kũu o kũu ndũanĩ. Ve na myanya katika technical schools, vocational centers, matonya kũlika nĩ kana matonya kwĩtetheesya na nĩ kana ndũa sitũ syĩthĩe syĩ nzeo. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩthi kwa Dan, MCA wa Mũvũtĩ kĩma kĩmwe Joseph Mũlinge nĩwatwaĩĩsye ĩseso ya kũnengane geometrical set kwa amanyĩw'a ala mekwĩkalĩla mũtiani wa KCPE na grade 6 sukulunĩ wa mũsingi wa kĩma kĩmwe na masukulu angĩ ma mũsingi wadinĩ ĩĩ. Mũlinge aineena kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya mĩio ĩĩ, nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai ala mena syana syĩkwĩkalĩla mũtiani ũũ na syumĩte mĩsyĩnĩ yĩna ũkwati mũnini kũkwatwa mbau. Daniel. MCA wa Mũvũtĩ kĩma kĩmwe, Joseph Mũlinge, ndaneenea vaa sukulunĩ wa kĩma kĩmwe, nĩwaweta kana oosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũtetheesya asyai kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ala maendee na ũvinyĩĩwa mũno nĩ maũndũ ma kĩũkwati na kwĩtha matatonya kũmbanĩa amanyĩw'a mekwĩkalĩla mũtiani na syĩndũ ila syaĩlĩte. Syana nesa vyũ. Ũkwĩyũmbanĩsya kwa asyai kũĩa syana geometrical sets, o na kũma provide wĩthĩe syana iyũka sukulu syĩna kĩndũ iũya, syĩna kĩndũ iũya. Kĩu na noti nĩ challenge mũno syananĩ. Na yu ĩla ĩnatambũkie sukulu wa kĩma kĩmwe primary, syana ninandĩĩie mũno na syangũlya nĩmatetheesye na geometrical sets. Na nũndũ wa kĩio kyu, ũmũnthĩ naenda neeyũmbany'a. No ũmũnthĩ namaete na syana sya grade 6 na standard 8, na syana ila syĩtha iyĩka mũtiani wa form 4, ĩnamaete geometrical sets. Kĩla kĩngĩ, o nayo ĩyoo nĩnatembeie sukulu wa Kaseve Primary School, na the same, same problem is there. O na alimũ metha maimbĩa, syana iyĩka mũtiani, ve mbesa masyĩtĩtye, ila sinaũngamĩaa o kana kethĩe keũkwata lunch, nĩkeũkwata breakfast, na asyai aingĩ mayumĩtye mbesa. Na yu nũndũ wa kĩtumi kyu, neeyumya mũno kwĩsĩla ũkwatinĩ mũnini wa MCA, nũndũ MCA nengĩ koĩ mapato angĩ kana koĩ kĩnandũ. Neeyumya ũkwatinĩ wakwa nĩ kenda nĩtetheesye masukulu maitũ ma Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe, wĩthĩe syana iyĩka mũtiani syĩ na ĩvinda ĩseo, kana nĩkeanĩe, nĩ kenda ĩvinda yu keyũmbanĩtye myaka 8, kangĩ keyũmbanĩtye myaka 4, ala ma 8 meyũmbanĩtye myaka 8, wĩthĩe na ĩvinda ĩseo ya kumya nesa kana kwĩka mũtiani nesa, nũndũ sukulu sitũ sya Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe nĩtũenda ikeke nesa. O ĩngĩ nĩwathingĩla kana nũkũendeea na ũkwata mbau amanyĩw'a onthe, o na kũlya asyai masũvĩe amanyĩw'a ala mavingie masukulu nĩ kenda maikavulane na itindo mbathe na kũlika ndawanĩ sya ũmila. Kĩla kĩngĩ, nĩtwĩsĩ syana nitha ivunga sukulu syĩnũke mĩsyĩnĩ, vala syĩtha mũno mũno nũndũ asyai nĩmalekeilye syana, weethĩa ũei mwingĩ, ũei mwingĩ wa syana syĩewa nĩ alimũ, kenũka mũsyĩ kavikaa o kakomete, o wĩa mũnini kaikoma, lakini yu metha mena zaidi ya myei 2 metha mayĩkala na asyai mũsyĩ. Ĩĩ, kwoou nao nĩkũlasya asyai, syana syavika mũsyĩ, masi occupy, maitetheesye na maikaĩeke itangatange. Nĩtwĩsĩ mũno isio mbingĩ sya Machakos sub-county, syana mbingĩ nilikĩlwe nĩ tavia ite kũya mũkũ, ene syĩndũ isu syonthe. Lakini ii sitũ nũndũ alimũ nĩmethĩĩtwe maitetheesye makasiĩa nesa siketha syĩ na mwĩkalo mũseo, nĩmakũlasya matũsũvĩe syana nĩ kenda syana siivungũa sukulu. Vala mwalimũ ũnatiie kĩndũ ila mwalimũ ũnatiie kana kesĩ kaikavike kethe ke kaũkwamũa. Ũũ nĩ mwalimũ wa sukulu ũũ ũla wakathĩĩe ĩtambya yĩĩ, ndakũlya atongoi angĩ mose ngelekany'o ĩno na kũtetheesya amanyĩw'a asu, nũndũ aingĩ nĩmathĩnĩkaa mũno mavinda ma kwĩka mũtiani, na maũsũngĩo ma mũtiani maketha mate ma kwaĩla. Kwoou mheshimiwa, ũtũtũngĩa mũvea mũno, na ĩndĩ nũndũ nĩtwĩsĩ sukulu yaku ti ĩĩ yoka, wendete masukulu maingĩ nthĩnĩ wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, ũĩkĩĩte oou, tĩkũlya atongoi ala angĩ maendee na kwosa ngelekany'o yaku, nĩ kana wĩthĩe syana syonthe ila syĩ masukulu nĩsyatetheka kwĩsĩla ngelekany'o ĩsu yaku nzeo. Na ĩndĩ nĩngũkũwishĩwe nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩĩma Kĩmwe, kauntinĩ ya Masaku. Kĩsomo, mũnini wa director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Peter Gakumo, nĩwenda asyai ala mena amanyĩw'a me ungu wa mũtalatala wa kĩsomo wa CBC na mekwenda kũthamya amanyĩw'a moo kuma vala masomeaa kũthi masukulu angĩ kũvika maovisinĩ ma kĩsomo ma sub-county nĩ kana moalyũku aa mekiwe mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Gakumo aineena kavindanĩ ka kwĩkĩa ngovia kwa amanyĩw'a ma PP2, grade 6, na kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa Pleasant Plains Academy ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, easya kana kũkũna livoti kwĩthĩwa vata mũno nũndũ amanyĩw'a aa meeka mĩtiani maũsũngĩo moo mekĩawa mĩtandaonĩ kwĩanana na masukulu ala masomeaa na mathamĩĩw'a masukulu angĩ. Vataingwa mũvango, mũvĩa wa kĩsomo wĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kavindanĩ ka kwĩkĩa maũsũngĩo ma amanyĩw'a mĩtandaonĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Mũthenya ũũ wa kĩsomo wa CBC ũnookie na ĩkinya yayo ya maũsũngĩo ma mĩtiani ĩla yekwa nĩ amanyĩw'a kũtũmawa kũla kwĩ nzama ya mĩtiani ya KNEC. Peter Gakumo nĩwaweta kũthamya amanyĩw'a ma walany'o ũũ kũthi masukulu angĩ mũvĩa wa kĩsomo ũte na livoti ta ũũtuma amanyĩw'a aa makosa rekondi syoo sya maũsũngĩo ma mĩtiani sukulunĩ isu syĩ mbya. Wherever you are taking your child, either ni Kibwezi ama in other areas, transferring of these learners sio kama vile ilikuwako mbeleni. Unatoa tu mtoto kienyeji, unampeleka shule ingine. Kuna mitihani huwa wanafanya kuanzia grade 3. Wanafanya mtihani, inakuwa assessed by the teachers, then after that inatumwa kwa KNEC online from grade 3 up to grade 5. Then grade 6 wanafanya mtihani ya KNEC. I want to say, if you want to transfer your learner, ensure umeitisha the assessment number. The assessment number ndio itakusaidia kutransfer huyo mtoto to another school, so that kwa sababu marks zake ziko kwa KNEC portal, iweze kuwa transferred to that other school. Vaa Gakumo enda asyai ala mekwenda kũthamya amanyĩw'a moo kwamba kũvika maovisinĩ ma mũvĩa wa kĩsomo kĩwangonĩ kya sub-county nĩ kana moalyũku aa makekwa kũla kwĩ portal ya nzama ya KNEC, na ĩndĩ mainewa ĩthangũ ĩna maũsũngĩo ma mũmanyĩw'a woo sukulunĩ ĩsu ngũũ nĩ kana mathi nayo sukulunĩ ĩsu yĩ mbya. Nimepata wazazi wengi wana transfer watoto, kisha baadaye, like what happened last year, watoto wengi hawakuwa na marks za grade 3, 4, 5. Na unajua kupata nao ile kale ka certificate wanapewa wakiwa grade 6, inakuwa ni combination ya ile kazi yote wamefanya wakiwa grade 4. Hiyo inaanzia 4, 5 and 6. So, ikiwa unataka kutransfer your learner, go to county office, uende wakufanyie hiyo transfer. Na kama pengine hujui where you go, ask the teacher where you are taking your child. Kũkony'a amwe ma masukulu kwĩtha matena mawalany'o meanĩu ma kũkumbatĩlya kĩsomo kĩĩ kya CBC. Gakumo enda masukulu ma sekondalĩ ala me ũkuvĩnĩ na ala ma mũsingi kũtũmĩanĩa mawalany'o ala me namo kũu silikalĩ ĩendee na kwĩkĩa kĩthito kwongela mawalany'o aa kũĩkĩĩthya nĩmeanĩa. Wao watoto ambao wanaenda junior secondary schools, in the next 3 years, they will be joining the senior secondary school. So what we are appealing is that we work together with those junior secondary schools. Ikiwa wanataka kuuse the laboratory facilities, allow them to use those facilities. Let us assist them. We know the government haina uwezo wa kuweka laboratory kwa kila primary school, but I believe very soon they are going to do that. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Kennedy nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo angĩ kauta twĩthĩane. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yuva kya kwetela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya, twĩkalaw'a nĩ ndeto ya Mwĩai, o tondũ ĩtũĩkĩĩthĩtye ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 4. O ĩngĩ ĩkatwatha kana tũkethĩawa twĩ aathime, tũkyumaalũka na tũisyokethya. Now'o naitũ vaa Mũtongoi FM twĩyũmbanĩtye kwambĩĩasya mũthenya naku, tũkaathimawa vamwe na ndeto ya Ngai, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa, na tũivoyanĩa ithyĩ kwa ithyĩ, tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩ kana Ngai atũtongoesye. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 kĩokonĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mũtũnga, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya na Boni nĩwamina kũua ĩla ngewa twĩ, nĩũngũnengeleelya amwe ma ayumbe kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩmathuthie ĩlembeta ya Ũkamba kũlika silikalĩnĩ nũndũ kwa ĩvinda yĩasa ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe anyanya ma vakuvĩ ma mbaĩ ya Mount Kenya. Aa maneenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Matũngũlũ vala maasya ĩvinda nĩyũkĩte ũtongoi wĩthĩwe wa mũika na ve vata kũmina ũteti wa kĩ-mbaĩ. Ndeto ii sikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Embakasi ya Ĩtheo, Babu Owino, ũla waleana na atongoi ma Kenya Kwanza kana nĩ ĩvinda ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ. Ayasya mũtongoi wa Ũkamba nĩweteletwe kũtongoesya Kenya. Boniface Mutisya nũkũtũelesya yu. Mavikĩte kyathĩnĩ kya amanyĩw'a kwĩkĩwa ngovia sukulunĩ wa Saint Martin de Porres ũla wĩ Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, atongoi aa meweta kana vai vata ĩlembeta ya Ũkamba ĩkaendeea na ũtiwa ũtee wa silikalĩ. Kwa ĩvindanĩ ya tene, ĩlembeta ya Ũkamba yaĩ ndũũ kana yaĩ vakuvĩ na ĩlembeta ya Mount Kenya, na no nginya methĩwe vamwe na kũendeea na ũthũkũma kũthengeesya mwene nthĩ maendeeo na kũveta maũndũ onthe ala matonya kwĩthĩwa ve na mĩvaka ya kĩũtongoi kana ũteti. Nikikuwa mchache kwa miaka, mimi nilikuwa najua Mount Kenya region na Lower Eastern, tulikuwa tunaitana athoniwa. Mimi nilikuwa najua nikiona mtu wa Lower Eastern, wa Machakos, wa Kitui, wa Makueni, mimi nilikuwa najua ni mũthoniwa. Na yeye akiniona nikitoka Murang'a, nikitoka Nyeri, nikitoka Kiambu, nikitoka kwingineko, walikuwa wanaona ni mũthoniwa. Mimi nimekuja kuwaambia tunawamiss kama wathoniwa wetu. Wakati tulikuwa Eastern Province, tulikuwa upande ya Ukambani, tulikuwa upande ya Embu, tulikuwa upande ya Meru, Tharaka Nithi. Na tulikuwa tunaongea lugha moja. Tulikuwa tunaongea lugha moja kimaendeleo na tunaongea lugha moja kisiasa. Lakini wakati tulipoendelea, Wakamba kidogo wakaenda upande ya opposition, Embu, Meru ikashikana hapo pamoja na Central Area ikaongea lugha moja. Mimi naona tuendelee kuongea lugha moja tena, ndio tuweze kuendelea pamoja. Ama mnasema aje? Weta ũtongoi wa ĩvinda yũkĩte ũkethĩwa mokonĩ ma atongoi a mũika me amwe katĩ wa atongoi ma ĩvinda ĩla yũkĩte. Na kĩla mekwenda nĩ kũveta kĩmena na kũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu vate mĩvaka ya kĩ-mbaĩ. Timu mnaona hapa ni timu ya vijana viongozi. kutoka sehemu mbalimbali. Mimi umesikia natoka Kisii. Kwa hivyo ni timu ya vijana. Na masiku husonga mbio mbio. Na unaona chipukizi anaingia hapo. Hii timu muiangalie vizuri. Sisi tunataka kusema hatutaki kuangalia kabila, hatutaki kuangalia chama, hatutaki kuangalia mahali mtu ametoka. Tunataka tushikane, tutembee safari moja, tuende, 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 tuende. Tukijipanga, nyinyi piga hesabu yenu vizuri. Tunajipanga. Safari si mbali. Si Uhuru alikuwa 2013, na si miaka 10 iliisha, akatoka 2023. Haya, 2022. Ni hivyo tu. Sasa hii team tumejipanga. Hata Babu Owino, tumejipanga, my friend. Ndio maana unaona Babu tumemleta leta kue kue hivi, aende atoe ule mzee, yeye asimamie kwa ile area yake vizuri. Si huyu Babu anatosha akisimamia ile area? Yes, na mimi nitoke kutoka Kisii. Mimi naona msikae nje ya serikali tena. Mimi, mnaumia nje kidogo, si ndio? Tunataka kushikanisha Kenya mzima. Na tukiwa na our seniors hapa Ndindi Nyoro, tunataka Kenya mzima iongee lugha moja. Tupate serikali ambayo inatufanyia kazi. Kwĩanana na mũyumbe wa Kiharu, ateti nĩmo maetae kĩmena katĩ wa ene nthĩ, na ene nthĩ maĩlĩte ũkonywa nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtũngĩanĩa nthĩ ya Kenya. Ateo ti ateti kwenda kwĩkala syĩkalo syoo na kũneenanĩsya maũndũ ma kũete ũmwe vaa Kenya mateũkonia ene nthĩ. Na hayo yote, hata Mheshimiwa Babu Owino akiwa hapa, mniruhusu niseme, Kenya kuunganishwa sio sisi viongozi peke yake. Tunakutana pahali ati tunaongea, tunaita dialogue. Mimi naona ile dialogue mzuri ni sisi kama Wakenya kuambia viongozi ya kwamba sisi hatunaga uhasama kama Wakenya. Wale wanaweka divisions ni viongozi. Kwa hivyo ile unity tunatafuta kama viongozi ni cosmetic, kwa sababu Wakenya hawapigani. Ethnicity is only in potential form. It is only politics that activates ethnicity. Watu wanachukiana, Wakenya wanapendana. So mimi ningeulizwa, hata mazungumzo either waharakishe wamalize haraka ama wawachane nayo. Juu mimi naona hii mazungumzo mingi nasikia huko Nairobi, mimi nikipima inaweza kosa kusaidia sana. Aa maikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũlika silikalĩnĩ, mũyumbe Babu Owino aileana na ndeto ithi na kũweta kana mbaĩ ya Mũkamba ti ĩvinda ya kũlika silikalĩnĩ, kwĩthĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aendee na ũsukumĩwa kana mena mwĩkwatyo wa kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ. Maana leo nimejipata niko peke yangu. Mimi huwa nasema na oppose everything kwa sababu niko opposition. Ikiwa mzuri na oppose, ikiwa mbaya pia na oppose. Hapa mbele kuanzia 2032, mimi nawaambia wale ambao wata make decision on behalf of this country wako hapa. Na sisi pia sasa tumechoka kuwa opposition. Tunataka tujipange ili maneno iwe sawa. Lakini kwa sasa hivi jamii ya Wakamba mliambiwa muingie serikali. Hamwezi ingia saa hizi wakati mtu wenyu anaenda kuwa rais. Itawezekana kweli? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Ngũlũnĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũvĩa wa ũkui na kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ, NTSA, nĩwakũlya silikalĩ nene yĩkĩe vinya mĩvangonĩ ya kũola mbanga sya malelũnĩ, o ũndũ yĩkĩĩte vinya maũndũnĩ ma kũkita na mĩisyo ĩla yũkanaa na mbua. NTSA ĩkomanĩte na ene ianda sektanĩ ya ũkui kũneenanĩsya livoti ya mwaka 2023-2027 ya kũkitana na mbanga sektanĩ ya ũkui nĩyenda ilovia mbingĩ kũĩkĩĩthya savalĩ ĩĩ nĩyeanĩa na kũsyaa matunda. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũvĩa wa kũĩkĩĩthya mũuo malelũnĩ, NTSA, nĩwakũlya silikalĩ nene yĩkĩe vitii kĩ ilovia nthĩnĩ wa kũsiĩĩa ikw'ũ mbingĩ sya mbanga malelũnĩ. Kwĩanana na ene ianda sektanĩ ĩĩ ya ũkui, nĩ kana silikalĩ nĩyaĩle kwĩkĩa vinya walany'onĩ ũũ, o ta ũndũ yĩkĩĩte maũndũnĩ ma kũkitana na mbua ya kĩtai ya El Nino. These are questions we need to ask ourselves. All of you had your small little El Nino mitigation. You asked your grandmother, maybe not from, but we were asking your grandmother, "Hey, fanya chini, make sure you clear the drains, make sure the fence is done, make sure you till quickly so that the soil does not move." Why don't we do as ourselves road safety activities to prevent that from happening? It is something that is, I would say, a pandemic, but it's a silent one. We're not looking at it with the same amount of focus and force as we do and recent pandemics or as we would treat El Niño, but it should be in our mind every day and something that we all strive to reduce. NTSA ũmũnthĩ nĩyakomana na ene ianda sektanĩ ya ũkui kũneenanĩsya mĩvango ya kũkitana na wingĩ wa mbanga sya malelũnĩ, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya sekta ĩĩ nthĩnĩ wa walany'o woo wa mwaka wa 2023 kũvikĩa mwakanĩ wa 2027. We want to have a continuous process of measuring what we are achieving, but more importantly, a framework whereby we can receive data as a country and accept the data and information we receive. Kwĩanana na livoti ya NTSA nthĩnĩ wa walany'o ũũ, kaũnti ina, Ilovi, kaũnti ya Masakũ, Kiambu na Nakuru, nĩsyo itina nene sya mbanga mbingĩ sya malelũnĩ, na nĩvo meĩthĩwa mayelekelya metho moo mũno. It is becoming now more concerning that we are having fatalities at our villages. I have never heard of this. I mean, it's deteriorating every now and then. We thought accidents, road accidents, are a preserve of areas of urban centers, areas that are tarmacked. But we're getting accidents in places that, you know, are not urban areas. Fatalities. Nĩmaweta nĩmethĩwa maikony'a silikalĩ sya kaũnti nthĩnĩ wa mũvango wa kũthũkũmĩthya livoti ĩĩ kwĩsĩla nzama nini nini syĩ mwanya sya kĩla kaũnti. In the COG, we have elevated it all the way now to the subcommittee on transport in the Council of Governors. We want it to be held at that level. It will no longer be a discussion of a document that is held by one institution. Each and every one of us have a role to play. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũveani wa mĩkũmũkanĩlye ICT David Owalo nĩwaweta kana kũvingũa kwa Wi-Fi sya mana na fiber wa kĩlomita 100,000 isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya myanya ya mawĩa nĩyakwatĩkana kwa wingĩ. Minista ũũ aneenea kaũntinĩ ya Mombasa aineena na maovisa ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ, vala akũlya silikalĩ syelĩ ikwatĩanĩe kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũthũkũmi wa silikalĩ kwa nzĩa ya mĩtandao vandũ va kũvika maovisinĩ. Angelina, tũelesye. Owalo nũkũweta kana ĩtambya ya silikalĩ ya kũvingũa Wi-Fi sya mana nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwĩ ene nthĩ kwĩyũkĩlya kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kwĩsĩla nthĩnĩ wa ũtandĩthya nĩ kana mavikĩe kũkwatĩanĩa yĩmwe kwa ĩmwe na athooi ma malĩ syoo, o vamwe na kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩtandao. As government, we are leading the fourth industrial revolution by example. We are committed to efficient digital access to government services by our citizens, no matter where they may be in the world. Our focus is on smart government for smart service delivery. And our responsibility, however, goes beyond governance to extend to fostering innovation, enhancing service delivery, and ensuring that no citizen is left behind in the digital revolution. Digitalization of government records and services is proceeding with earnest determination. Minista ũũ nĩwaweta kana kũvikĩĩa yuyu ĩtina wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũlika ũtongoinĩ, nĩmongelete ũthũkũmi kĩvathũkany'o kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ, vala yu ene nthĩ mate na lasima ya kũvika maovisinĩ ma silikalĩ kũkwata ũthũkũmi. When we came into government, we only had a meager 350 services aboard the eCitizen platform. Today, as we speak, we have managed to onboard a total of 13,382 services aboard the eCitizen platform out of a possible 15,000 which we have mapped out. The remaining 2,000 or so will be onboarded before the end of the year. So by the end of this year, we will have all government services aboard the eCitizen platform, and we will no longer have the rationale or justification to tell Kenyans to continue visiting government services, offices to consume the services. We want Kenyans to consume government services from the comfort of wherever they are, including but not limited to their what? To their houses. And as we do the digitalization of government services and digitization of government records, O na wĩ vo, Owalo nĩwaweta kana nĩmakwambĩĩsya kũvingũa digital hubs, vala silikalĩ ĩkũĩkĩĩthya kana kĩla ward yĩ na kĩsese kĩĩ nĩ kana kũnengane maũvundĩsyo na myanya ya mawĩa kwĩ amũika. The other thing we are doing is to establish digital hubs, village digital hubs, for two purposes. One, digital training, and two, digital jobs. In the initial stages, we have partnered with the TVETs, yeah, because they have got the facilities. So we have already rolled out, deployed a total of 112 of these digital hubs within the TVETs. In the villages, we have rolled out others. So we have a total of 174 digital hubs as we speak. Our target is to ensure that in each and every ward in this country, we are going to have a digital hub, ward being the lowest administrative unit. We will be able to train the youth right there in the village. But our interest is not exclusively digital training. Our target is to empower the youth by way of digital jobs. Today we don't have the white collar jobs. So the only space where we have got unlimited opportunities by way of jobs is the digital space. So we will come and train the youth right there in the village and create those jobs. We will have the youth right there in the village working for global technological companies based in America, based in UK, based in Belgium, based in India, just to mention but a few. We will be creating jobs right there in the village. Nĩwathingĩlĩla vata wa silikalĩ sya kaunti kũthũkũma syĩ mũamba na silikalĩ nene o vamwe na mũvĩa ũũ wa ICT nĩ kana kũendeesya ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩ ene nthĩ. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ waũtũvĩa ĩkomano ya maovisaa ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ silikalĩnĩ sya kaunti na ĩla ĩendee nginya Wakatano vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo ala maũtũvikĩa kwa oyu nĩ kana mbunge ya kaunti ya Meru nĩ yakũna kula kũmũng'uthũla kana kĩla kĩtawa kwa Kĩsũngũ kũmũimpeach ngavana wa kaunti ĩsu Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza asakũĩtwe e independent candidate kana eyũngamĩe, na ĩndĩ kwa ĩvinda nĩwĩthĩĩtwe ayasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũlika kwĩsĩla kyamanĩ kya UDA, na ĩndĩ vu ĩtina anaĩ anang'uthũlwa kana kũimpeachiwa nĩ mbunge ĩsu ya Meru, lakini mũtalatala wa kũmũng'uthũla watwawa nthĩnĩ wa mbunge ya Senate wavalũkw'a na aendeea kwĩthĩwa e ngavana, na ĩndĩ ĩtina wa ayumbe kana ma MCA asu kũkũna kula kũmũvetanga ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Yu mũtalatala ũsu nũthakw'a nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, na ĩndĩ Senate yavĩtũkĩthya enũke nũkwĩnũka, Senate yavĩtũkĩthya aendee kwĩkala nũkwĩkala. Twĩsonga na mbee, nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ atongoi kana kwĩ atandĩthya anini vakuvĩ 30,000 kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa kũekewa mathiĩ ala mataĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩvindanĩ ya corona. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, aineenea ovisinĩ kwake, easya kana yu atandĩthya anini nĩmekũolelwa ndĩvi ya koti, aimenda kũĩkĩĩthya kana yu nĩmekũĩva nĩ kana ũthũkũmi wa kaunti waĩle. Tumefanya utafiti wetu, biashara hizi, hususan hizi ndogo ndogo ambazo kwamba ziko katika Mombasa, haya maduka madogo madogo, takriban 30,000, na kuna wengi ambao kwa muda wa ile corona watu walikuwa wamefunga biashara, watu walikuwa hawajalipa. Kwa hivyo tumeamua, kama nilivyotoa uamuzi ya zile biashara ambazo kwamba zilikuwa ziko kwa upande wa soko, zile idadi za kulipwa katika wakati ule tutazitoa katika hesabu ili kuwawezesha watu waweze kulipa kuanzia sasa. Lakini pia katika hali hiyo hiyo, utafiti umeonyesha ya kwa wale wa mwaka huu, hata kama idadi imepanda, lakini kuna wengi ambao wameamua kutoweza kulipa. Na kama kaunti ya Mombasa, msemo wetu ni kuwa lazima tuweze kujisimamia na kujitegemea. Mpato ama mgao tunaopata kutoka kwa serikali kuu haulingani hata kidogo na la kwanza, la pili, tunaambiwa ya kuwa ni lazima tujisimamie. Sasa tumepunguza idadi ya kuweza kulipwa na wale wenye kufaa kulipa leseni hizi za biashara. Tumeweza kutoa hii stakabadhi ama identification. Hii identification hapa kwanza, hata kama ni kadi ya kawaida, lakini hii kuna hii QR code. Wewe mtu akija kwako, utachukua hii simu yako, uielekeze kamera kwa hii QR code, na pale pale itaweza kukupatia notification ama tahadhari ya kuwa mtu fulani ni kweli mfanyikazi wa county na anafanya kazi katika department ya revenue. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye kwamba hahusiani, itakuwa ama mtu ni tapeli, italeta mambo mengine. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmo kũtũnenga mwanya ũngĩ wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from pathway yu naku, you know, andũ angĩ sio nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka sũlũ. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩtwasyokethya maovisa ma sacco ya Solution ũmũnthĩ nĩmavanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Kasina ũla wĩ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui kĩlelonĩ kya kũvanda mĩtĩ 30,000 kĩthitonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Matongoew'e nĩ Jacob Kibera, ũla nĩwe ovisa ũtongoesye sacco ĩ ngalĩko sya Kitui, measya kana mevanda mĩtĩ masukulunĩ, maovisinĩ ma silikalĩ na kũndũ kũngĩ kwa wanda. Lina. Ũneena na kameme kaa ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso ĩĩ ya ũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Kasina ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, mũũngamĩi wa vengi ũũ vaa kauntinĩ ya Kitui Jacob Kerera nĩwaweta ta meũvanda mĩtĩ 30,000 kũndũ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Sisi kama financial institution ama shirika ambayo tunashughulikia mambo ya kifedha, sio kifedha tu, hii mwaka tumesherehekea miaka 30 ya kufanya kazi na washirika, lakini tumeamua kwamba tutapanda miti 30,000 kwa maeneo zote zenye tuko katika kaunti zetu hapa Kenya, na sana sana tunaanza na zile kaunti ambazo tumekuwa na branch ama mahali unaweza enda na ushughulikiwe. Kwa hivyo leo tumeamua tuanzie shule ya Kasina Kitui in Mwingi, na tumeweza kupanda miti 100, na tutaendelea kupanda miti zaidi katika maeneo haya, ndio hata sisi kama sacco tuweze kufanya shughuli ambayo tunaitanga CSR, ama kuhakikisha jamii yenye iko karibu na sisi wanaweza kusaidika na zile kazi tunafanya. Kwa hivyo tunashukuru mwalimu mkuu hapa Kasina Primary kwa kutupea nafasi ya kuwa na kushirikiana na walimu na wanafunzi ndio tuweze kupanda hii miti ambayo itakuja kusaidia vizazi vijavyo, na hata kwa sasa kuhakikisha tumeshughulikia masuala ya climate change. Nĩwaweta ta meũvanda mĩtĩ ĩla yũmĩĩasya mũnyao kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ no kenda kũĩkĩĩthya mĩtĩ ĩĩ nĩyaĩla na kũmatethya amanyĩw'a, alimũ, vamwe na andũ angĩ isionĩ ila mĩtĩ ĩĩ ĩkũvandwa. Na baadhi ya miti yenye tunapanda kwa sasa ni indigenous trees ambazo zitaweza kumea katika hii climate ya hapa. Kwa hivyo tuko na Senna siamea, tuko na neem, tuko na acacia, tuko na miti ingine ambayo inasaidia kucover the ground. Zile sehemu zenye tuko na probably ziko zile area zenye zinakaa hardship, zile area pia tumeweza kuimprovise tukatafuta zile miti ile ambazo tunasema ni indigenous, miti ambazo zinaweza survive maeneo yale. So tukaweza hata kwenda kuzitembelea, manake hata wale wanafunzi pamoja na walimu wao, we've come into an agreement that indeed we shall be able to sponsor that now, wa make sure kwamba miti ile inaweza kusurvive. So I still believe come the time when we want to make account miti ngapi tuliweza kupanda, ikiwa yote inafikia ile 30, be it even in those hardship areas tutaweza kufanya. Kwa hivyo tumeweza kufikia kila eneo. Nĩ ĩseso ĩla ĩtwaĩĩswe kũndũ kĩvathũkany'o vala masukulu katĩ wa isio ingĩ sya serikali syũvikĩa ũtetheka na ĩseso yĩĩ, vala ovisa ũũ wakũlya mĩtĩ ĩĩ ĩvikĩe na kũsũvĩwa. So donating trees to other sectors of economy, pengine mashirika ya serikali. Wasihi kwamba hiyo miti yenye tumepanda siku ya leo waweze kuitunza, na umeona mwalimu mkuu akielezea wanafunzi kwamba watakuwa wanafanya mulching kwa hii miti inyunyiziwe maji wakati kuna kiangazi, ndio kwamba iweze kumea vizuri. Mashirika yanajitokeza kwamba yanataka yasukume haya maneno kuendelea mbele. Wao pia wakati wanarudi kule katika jamii, wakirudi kule kwa wazazi wao, wataelewa kwamba jambo hili lilifunzwa shule na kila mwingine yeyote ameweka mikono pamoja kusaidia serikali kuweza kumeet that particular target. Manake, walimu wakisimama class wanaambia wanafunzi kwamba miti ndio uhai. Ule uhai lazima tuweze kuufunza. Nao pia wajue kwamba hata wakirudi kule nyumbani, wanaweza saidia serikali jinsi gani, wasaidie serikali, wale ambao probably wana mambo ya kukata miti, kuchoma makaa, wale ambao labda miti imewekwa na hawazingatii kuzitunza, wao ndio wataweza kutusaidia. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ wa Kasina nĩwatũngĩa vengi ũũ mũvea ũweta kana nũkũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ĩĩ nĩyasũvĩĩka ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Na ninawaahidi ya kwamba tukishirikiana na walimu na pia wanafunzi, tutaweza kutunza ile miti, maana tunajua ina umuhimu mwingi katika makazi yetu. Tuboreshe makazi yetu, iweze kutupea kivuli na pia tuweze kutunza mazingira vyema. Tuko Seikuru hapa Kitui, Seikuru branch, tuko na Kyuso, tuko na Mwingi, na hivi karibuni tutakuwa na branch ya Kitui, na tunafikiria kwamba tukiwa na hiyo branch ya Kitui tutaweza kuenda maeneo zote za Kitui County, ndio watu waweze kupata msaada wa kifedha na tuweze kuwapea nafasi ya kuweka savings ama kuwekeza, sababu siku zijazo tutahitaji hiyo investment iweze kutusaidia. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kaũntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nĩyatũngĩa kĩtheka kyayo kĩna lato wa silingi milioni 100, kĩla kĩwetekana ta kyoosiwe kũya Ngong, kaũntĩnĩ ya Kajiado. Kĩtheka kĩĩ kya eka 3.5 kĩthengeanĩe na Kenya Institute of Highways and Building Technology, na yu kĩwetekana ta kyosetwe nĩ kĩtonga kĩmwe na kũtw'ĩkĩthw'a kya kĩmbene na kwambĩĩa kwaka nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ. This one came to my knowledge about a month ago, when some members of my association reported to me that there are people who are trying to make a boundary out of the forest. And indeed, I picked our forester. We came here and we found them surveying the land. I found a person, one of the representatives, and he told me that he has his papers, he has a title deed, he has a plan and everything. And of course, even a current search of this particular piece of land. It became possible for us to recover this area because of the activities and the information provided by the Community Forest Association, the CFA for Ngong Metro, and we thank them very much for being alert and informing us of anything that happens in a forest where we probably may not know. We are investigating, of course. The investigations, as I told you, we are about 80% completed. So in due course, very shortly, we'll be able to not only to tell you who the individual is, but also to take him to court, to have him charged accordingly. The value of this land in a place like this, an acre, would go even for up to that million. So if we are talking about 3.5 acres here, that is over 100 million worth of land that somebody is just taking from Kenyans for his individual use. More so, the extra damage of the trees. One tree here could go even for up to 10,000. We are seeing thousands of trees which have been damaged. Forest is for this country, for our generation and for the future generation, not for greedy individual use. So basically, this is what we are saying, and it's very, very, very unfortunate to see this type of damage being done by Kenyans. It's very, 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 very unfortunate that somebody can really do this type of damage and try to claim this land by trying to change document here and there. So the collaborators of this type of a crime, be whoever they are, we will deal with them and we will get them. And I can tell you, all the land that belongs to the government will go back to the government. and there is no shortcut to that. Ngwatanĩo ya mateleva ma taxi kauntinĩ ya Mombasa nĩyatwaisye maandamano ĩyenda mũvĩa wa ũkui na ũsũvĩku lelũnĩ NTSA maikanengane license imbya kwĩ kambuni sya ũkui wa taxi ila itũmĩaa mĩtandao. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa, matongoew'e nĩ Macharia Emmanuel, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, nĩmaweta kana kambuni ii nĩsyĩthĩĩtwe iimathĩny'a kwa kumya thooa mũnini kwa akua, o na ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata. Sisi kama dereva, sio Mombasa pekee, ila Kenya mzima, tunaomba serikali yetu ya kitaifa waweze kutuangalilia kazi yetu through the Ministry of Transport na NTSA. Tafadhali wasipatie any application ambayo inatoka nje leseni kufanya hapa kazi hapa Kenya kama hawaja comply. That is our demand as drivers and that is our stand as Kenya Online Taxi Drivers. Kama wakipatiwa tarehe 28, wakipatiwa hiyo leseni, Kenya mzima tunafunga barabara, magari zetu, tunafanya what is called peaceful demonstration, and that is our right under the constitution of this country. Kwa hivyo sisi tumesema kama madereva tumechoka, punda amechoka, tumeteseka ya kutosha. Madereva hawa wengi wao wamenyang'anywa magari, hawana magari ndugu yangu. Madereva wengine hapa partner hawezi kukupatia gari kwa sababu you cannot be able to pay, kwa sababu gari ya milioni utalipaje na shilingi 170? Hata wakati mwingine unakuta kwamba tunaambiwa kwamba collect what? Collect zero. Sasa collect zero ni nini? Na umetumia mafuta na umetumia kila kitu. Comrade power. Power. Comrade power. What we are looking for, si rates ziko juu na si rates ziko chini, tunataka reasonable rates. Ile kitu ingine ya pili, sisi huwanga tuna demand, sisi hutaka ile distance imekuwa covered na gari ichukuliwe na time taken. Lakini sasa unapata hizi application tunapigana nazo na tumewaambia time and again na hawasikiangi. They have what is called upfront prices ama locked fares. Ukiangalia kutoka hapa kwenda town unapata ni 500. Hata mkipiga jam namna gani, hakuna vile hiyo price ita change. That is not fair to the driver. It favors the customer, lakini our customers hawana shida. Ile kitu ingine tunashindanga kucomplain ni kutolewa kwa hizo application bila kupatiwa sababu ya kusikia. Na ĩndĩ maũvoo ala nĩnamina kũnengeleelya makitĩka nĩ kana ma MCA 59 ĩũlũ wa 69 nĩmakũna kula kũmũvetanga ngavana wa kaunti ya Meru Mwandu Kawira Mwangaza. Kawira ailĩĩlwa kana ewetekana ta wĩna mavĩtyo ma ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya kaunti, mĩtuo mĩthũku, vamwe na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Yu mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ wĩtwawa nthĩnĩ wa mbunge ya Seneti, vala makũna kula kũmũng'uthũla ũkwĩvetanga kĩvĩlanĩ, ĩndĩ makũna kula kũmũtangĩĩa ũkũendeea kwĩthĩwa e ngavana wa kaunti ya Meru. Vau ĩtina, Kawira Mwangaza nĩwang'uthũlĩtwe nĩ mbunge ya kaunti ya Meru, na ĩndĩ atangĩĩwa nĩ mbunge ya Seneti. Maũndũ mailyĩ ta ũũ. The governor has grossly violated, among others, Articles 10, 174(1), 185(3), and 195 of the Constitution, Section 39 of the County Government Act 2012, and 3, Section 18, 22, and 27 of the County Assemblies Powers and Privileges Act 2017 by engagement, connivance, stroke complicity in the following: A, refusing to honour off summons to appear before the Assembly's Sectoral Committee on Justice, Legal Affairs and Cohesion to answer questions on the matters raised in the preceding parts of this impeachment motion. B, directing a chief of staff and accomplice and lackey in malfeasance to write a contemptuous letter to the Assembly in response to lawful summons to appear before the Assembly's Sectoral Committee on Justice, Legal Affairs and Cohesion. And C, in the refusal by the CECM Finance and County Secretary to furnish document to the Assembly on the frivolous grounds that, one, an inchoate audit process was underway, and two, the matters raised by the Assembly were sub judice, the latter frivolous ground being also disingenuous and contravened when viewed against the fact that the governor has already been convicted of contempt of court. 22. Evidence of the governor's engagement, connivance, stroke complicity in the aforesaid gross violation of the Constitution and the law is to be found in a letter by the Governor's Chief of Staff dated 11th October 23, a copy of which is produced on pages 444 to 445 of the exhibits. Through the powers vested in me by the people of Abogeta East, I vote yes. Honorable Timothy Mutwiri Joshua. I vote yes. Honorable Titus Muriithi Mutira. On behalf of my own conscience and the people whom I represent, I vote yes. Honorable Zipporah Gaki Manyara. Vote yes. And Honorable Zipporah Kinya. For the sake of good governance in Meru County, I vote yes. And at this juncture, honorable members, the ayes have it, and the motion is passed. And the governor stands impeached by the county as the honorable members, and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thank you. Na nĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma kuma ngalĩko sya Meru nĩmatwĩte mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ twĩ na Sharon Ndinda ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa meko saa 3:30. Nĩtũkĩte.